Srananman, tide mi kon na wan speciaal boskopu na unu. Èn a boskopu disi no abi niks te maken moro leki na tra sani. Disi e go abra a bedreiging COVID ini Sranan kondre, mi brada. Tide mi wani taki na unu fu wan aantal sani abra COVID. Un sabi taki a president fu a Republiek Suriname ben stel wantu maatregelen tapu papira. Èn a sani dati kondig af taki yere, wan aantal sani unu mag du ini a kondre disi te a e go abra COVID. Wan fu den maatregelen san a president ben poti na dati vanaf 9 yuru te leki 5 yuru musudei, no wan sma no mag de tapu strati. Met uitzondering fu wan sma san abi wan papira dati yere, yu kisi wan vrijstelling fu du wan bepaalde wroko. Ook tu, a sani de taki a hint san wani gi, na dati leki libisma, a hygiëne wi e hori en in acht, dati wani taki yu e wasi yu anu zoveel mogelijk ala yuru, solanga yu hori wan voorwerp of solanga yu gi wan sma anu, yu e kon baka, yu e wasi yu anu nanga sopo bun krin. Wan tra sani de, na dati a president taki ini a sani fu en taki yere, a besluit san un teki, 1 meter nanga afu te nanga 2 meter a afstand mus de na unsrefi. Dati wani taki un mus hori a COVID afstand disi in acht. Ya, ma moro furu ook tu den taki a samenscholing no mus de moro leki feifi sma. Ma a no taki te yu de feifi sma, yu ook tu de feifi sma ape yu e hori a afstand in acht. Èn wan belangrijk sani dati a neusmondkap, yu mus abi en op. Fu saide, fu ook tu wan tra sma no kan besmet yu nanga COVID, of yu no kan draag a siki dati over go na wan tra sma. Brada sisa, a sani disi na wan beroep di wi e du a tapu. Fu saide, a regering ben taki yere, ala sma mus teki en eigi frantwortu. Dati yu e sorgu dati yu no e go a strati 9 yuru. Yu e sorgu dati yu abi yu neusmondkap op. Yu e sorgu ook tu taki yu no de ini wan moro bigi groep leki feifi. Yu ferstan? Èn daarom meki un taki yere, ala sma san e overtreed a regels disi, granlanti taki yere, a no den wani, ma yu de genoodzaakt fu treed strenger op tegen den sma di o meki den schuldig na a sani disi. Wan belangrijk sani ook tu san mi wani taigi unu, na dati efu yu e firi siki, dati mi no e firi bun, dan wan nummer de pe yu e bel, 178. Dan yu e leg den uit fa yu e firi, dan yu e kisi advies drape ook tu. Brada sisa, saide meki mi ook tu e du a beroep disi persoonlijk, na dati mi abi ervaring na a corona. Corona kisi mi kba te mi beland te na intensive care srefi. Èn a no ben de wan switi gevoel. Daarom meki mi e du wan beroep tapu ala sma taki yere, kon un teki den sani disi in acht. Èn te un teki den in acht, dan a kan verminder. Ma a corona teki a kondre abra kba. Èn daarom meki un no meki a kon moro erg. Efu un hori un na den regels disi, dan un de taki un e yepi den tra sma ini a gemeenschap. Leki fa mi taki, lanti taki yere, den o tref maatregel. Ma wan pisi ook tu, a no a heri gemeenschap no e hori en na den regels disi. Ma wan deel, èn ook tu wan pikin deel fu a gemeenschap no e hori en na den regels. Van hieruit wi e du wan beroep tapu den sma dati, dati vanaf tide, meki den hori en na den regels disi. Ya, zodat granlanti no abi de genoodzaakt fu go tref strengere maatregel. Ya, brada sisa, mi e du wan beroep na un tapu, a no switi fu go kisi corona, a e kosti a kondre furu moni, omeni zuster mus go na wroko, omeni datra mus go na wroko. Brada sisa, meki un yepi unsrefi, meki un bescherm un medemens, dati un no e overtreed den regels disi. Mi e gi un grantangi, èn mi e howpu dati ala sma ferstan mi, èn un e hori unu na den regels fu COVID. Grantangi.